Þessar tveir tæpileikir í röð sem 2000 Keflavík, hvað finnst þið í leiknum móti Breiðablik? Herru, það voru nokkur hlutir. Við fyrri hálfleik vorum það tók alltaf mikið á sókn af okkur, svo vorum við vandræðir með það. Við lögum það í seinni hálfleik en þá vorum við tapandi alltaf mörgum boltum og klúðrandi auðvöldu færum og á tímabili sem við gátum klárað þetta, við vorum að einhverjum 4-5 stigum yfir í restina, við vorum að fá lay-up og við vorum ekki að grípa bolta, við vorum að klúðra einar undir og svo bara heldum þær áfram á fullu og áttum náttúrulega bara hörku leik og settu stóru skotin í restina og bara voru sterkari undir lokin. Þær voru bara virkilega öflugar í kvöld Breiðablik. Þetta ef við reiknast eftir til geti þetta verið síðan þið hafi ekki tapað 2 í röð síðan í janúar á þessu ári. Hvað ætlaði að breyta ykkur fyrir næsta leik, hvað að hugsa? Nei, við höfum bara að leggja harðar á okkur. Ég veit ekki hvort að við farið inn í hausinn á stelpunum að búið að tala okkur svo rosalega upp náttúrulega út af síðasta tímabili og að því að það var sama lið og ég veit ekki hvort að það hefur farið inn í hausinn á þeim að þær eru að koma í leiki og passa sig að tapa ekki eða eitthvað, það á náttúrulega alls ekki að vera. Við erum í sterkri deild og deildin miklu jafnari og miklu sterkari en það talaði í fjölmiðlum en það eru fullt af mönnum sem eru þjálfurum og sem þekkja vel til í deildinni, viti þeir jöfn deild og við þurfum ekkert að breyta neinu, við þurfum bara að leggja harðar á okkur og hafa meira gaman að þessu og þetta var allt og styrkt allt og mér fannst líka þegar það var lítið eftir og þá fannst mér ábyrjandi við vorum margar hjá mér kannski ekki að vilja fá boltann, ekki að taka skarið og því að voru að passa sig að tapa ekki í staðinn fyrir bara að reyna alltaf að vinna leikinn og það döfði bara ekki, Breiðablik voru hörkugóðir í þessu leik. Sem næstu leikur Stjarnan úti, því bara vonum takk ég það, bara gangi vel. Takk fyrir það.